Mis on neuroteater? Uued trendid meelelahutuses on seotud tehniliste uuendustega, näiteks helikinos. Ja loogiline samm postdramaatilise teatri või uus meediakunsti arengus ongi neuroteater. Neuroteater on esinduskunsti ja ajuarvutiliideste tehnoloogiate simbioos. Ajuarvutiliidesed on tehnoloogiad, mis võimaldavad kommunikseerida ilma füüsilise aktiivsuse ja tavaliselt neid kasutatakse patsientide puhul, kes on paraliseeritud. Oluline põhimõte neuroteatris on biokibernetiline tagasiside või reaalajas protsesside jälgimine ja ka muutmine, mis on seotud inimeste emotsioonidega. Teiste sõnadega neuroteatris toimub füsioloogia põhine interaktsioon ja oluline on ka see, et see võib toimuda alateaduslikult. Neuroteatri etendustes me ühendame kokku meie vaatajad ja näitleja. Esineja saab sensorite kaudu aru, kas etendus toimib. Uued kogemused, mis neuroteater toob, võivad varieeruda kollektiivse aju stsenaariumist kuni näitleja või vaataja emotsionaalse treeninguni. Neuroteater on sündinud Tallinna Ülikoolis ja me kasutame seda metodoloogiat, et läbi mängida tulevikus stsenaariume, mis on seotud uute väljakutsetega, näiteks nagu transhumanism või totaalse kontrolli ühiskonnad. Neuroteater ühendab endas kunsti, neuroteaduse ja infotehnoloogia.